See, I would've called my friends, but my phone died. Shit. See, I would've called my girl, but my phone died. Shit. See, I just got the charge, then I called my sidekick, and he came through the crib. He just brought my side bitch, man. I would've called my friends, but my phone died. Shit. I would've called my mom, but my phone died. Shit. I should've called you back, but my phone died. Shit. I don't know what I'd be doing. Yeah, my phone died quick. I won't be going home till at least 6 in the morning. I'm trying to charge my phone. Tell me who got a plug for that. We're having tons of fun on this tour so far. We have our friend Saint Weekend joining us for the rest of the shows. He's from Germany, and this is his first U.S. tour, so it's really cool to have him with us. We still have a handful of dates left on the tour, but we're really looking forward to coming out and dancing with you guys. Ha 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 ha